Wow, lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu di sini. Nah, seperti ini keranjang teman-teman. Wah, ternyata keranjang kosong ya. Let's go, saatnya kita mencari mainan. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata kita menemukan banyak sekali mainan kendaraan yang berlumpur. Wow, lihat teman-teman. Wah, sangat kotor dan berlumpur. Let's go teman-teman, saatnya kita kumpulkan semua mainan yang berlumpur ini. Nah, kita masukkan mainannya ke dalam keranjang ini ya. Wow, sangat kotor dan berlumpur teman-teman. Wah, selepas kita kumpulkan, nanti baru kita bersihkan ya. Wah, sepertinya ini eskavator beko. Gokil. Lihat teman-teman, semua mainannya sudah selesai kita kumpulkan. Sekarang saya kita bersihkan. Ayo teman-teman, nah kita akan membersihkan mainannya di sini ya. Nah, kita ambil yang ini dulu teman-teman, langsung kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Wow, gokil. Kita lanjut bersihkan lagi ya. Wow, yang ini dam truk pasir. Keren teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Widih, ternyata ini mobil pemadam kebakaran. Hehe, sudah bersih 3 ya. Wow, ada ekskavator beko. Mantap. Wah, mobil apa ini? Nah, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Keren. Wow, mobil balap berwarna kuning. Hehe, gokil ya. Wadidaw, yang ini truk tangki oil. Mantap teman-teman. Wow, sepertinya ini kereta api. Wadidaw, beneran teman-teman, kereta api Thomas. Wow, mobil forklift.
Nah, lihat teman-teman, ada mobil traktor bajak sawah. Widih, nah lihat teman-teman, semua mainannya sudah selesai kita bersihkan ya. Buat teman-teman jangan lupa like, share, and subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.